SABC News. Malunga womphakathi wendawo ezise-East Rand eGauteng asilingekileko akhamba ngenela indawo abakhula bona ngezihlala amaphandle angene enarheni le ngokungemthetho bazithungelela ngomlilo. Basola amaphandle amaningi ukuthi amayina ngokungemthetho, basola nangezenzo zobulelesi. Umtjhagalo lo baselwe kukata umjeje kwabomma babunane eKrugersdorp ngeveke epheleleko. Amalunga womphakathi la athi akholekile begodu akalwi namaphandle woke, kodwana la nalaba abalelesako kwaphela. We are not fighting with Basotho. Basotho, those who come to us legally, we really appreciate to be with them. They are our sister and our brother. But we are against those who commit crime. We will not tolerate people come from another country and commit crime in our own country. Baphakamise nokuthi kuvalwe zonke iimayini ezingasemthethweni endaweni le. Balela nangokuthi amapholisa akabonakali nangomtshalo kuyibo boke ubulelesi obenzeka endaweni le. It's difficult to reach a police. When you call them, they will tell us that there is a shortage of van. So we are in danger. That is why we try to take law in our own end. But we are not fighting with anyone. We want to make it clear. We are not fighting Basotho. We are not here to come with Basotho. We are here for Zamazama and uGodfrey Mlawuzi wehlangano etjheja ukuguruzela emphakathini i-Institution for Security Studies uthi izenzo zokuguruzela ezenzeka kezinye ingcenye zeGauteng zitshengisa ukubhalelwa kwamapholisa kulawula izenzo zobulelesi. Kanti inhlangano ezingalawulwa mbuso nezitjheje abaphalali zizwakalisa ukuthwenyeka ngemtjhagalo le, zithi ingakhambiseleleka nakezinye indawo zeGauteng. Bathi kunekulumo ehlanyiweke enza kujayeleke bona woke amaphandle anganancwadi zokuba senarheni le namkha lawa nencwadi eziphelelwe sikhathi enza ubulelesi. Bathi akusiwo woke amaphandle enza ubulelesi. Amapholisa sabeka ilihlo elibukhali kezinye indawo zeGauteng.